Jika Anda mengalami error memori pada tensi digital Omron, bisa menggunakan cara mereset dengan menekan tombol start stop selama kurang lebih 3 detik sampai 25 detik. Setelah muncul tampilan yang tadi yang menampilkan item-item di tensi digital, ini seperti error kayak gini. Anda bisa menekan sampai muncul ini, tahan, lalu dilepas saja, di start saja. Alat siap dipakai. Kebetulan tidak saya hubungkan dengan manset. Terima kasih. Tutorial perbaikan error tensi digital Omron HEM 7111. Selamat mencoba.